Бӧръя куим воӧ республикаын пыртӧма уна содтӧд места детсад да школаясын. Уна и дзоньтасьӧны да стрӧитчӧны и оз сӧмын регионса юркарын, но и ылысь сикт-грездъясын. Мы сегодня здравствуй новой школе говорим. За такой подарок важный всех благодарим. Со татшӧм кыпыда восьтісны школа Абъячойын тавося апрельын. Куим судта стрӧйба 600 велӧдчысь вылӧ. Эм став колана ӧнія кадся велӧдан оборудование, эм бур техника. Кокниа вермасны веськавны школаӧ и вермытӧм челядь, ставыс та могысь лӧсьӧдӧма. Мы очень рады, что открылась новая школа, открывается новая школа, что тут действительно уже будут учиться в первую смену все дети. За такое короткое время так построили эту шикарную школу. Выль велӧдчан во пансис выльлаын и ижмаса челядьлӧн. Усть-Ижмаын воссис школа-сад. Жыръясын эм ставыс, мед сетны челядьлы бур тӧдӧмъяс. Весиг спортзал эм, водзын торъя местаыс физкультура улӧ эз вӧв. Куим во сайын выль куим спортзал лоис и Визинса школьникъяслӧн. Велӧдчанінсӧ восьтісны 20-ӧд воын. В старой школе у нас был один спортивный зал, где занимались ребята в две смены, то есть он был занят с утра до вечера практически. Спортивный зал был маленький, размерами 9 на 18. Юркарса Гӧрд Затонса школаын химия урокъяс дырйи позьӧ научнӧй опытъяс нуӧдны. Дзик выль аппаратура школаӧ вайисны, а мастерскӧйясын зонкаяс велӧдчӧны пукӧд уджавны, а нывкаяс вурсьыны. А нӧшта лӧсьӧдӧма медицина кабинет, стоматология, библиотека, челядьлы эм ставыс. Помӧсдінса школаын тшӧтш лӧсьӧдӧма ставыс, мед челядьлы окота вӧлі волыны велӧдчыны. Выль стрӧйба сиктын виччысисны 40 во. Таӧдз велӧдчыны ковмыліс ӧтпырйӧ ӧкмыс корпусӧн. Эмоции у детей зашкаливают. Они не ожидали, что настолько красивая, уютная, большая школа появится в селе Помоздино. Республикаын кыпӧдӧны и школаяс, и садикъяс. Уналаын эм весиг серпасасян студияяс да бассейн. Взрослым скажем мы спасибо за подарок детворе. В новом доме так красиво и внутри, и во дворе. Бӧръя 10 воӧ Комиын восьтісны 30 детсад, кыпӧдісны 15 школа. Регыд воссясны выль велӧдчанінъяс Ижма да Сыктывкарса Емвальын. У нас буквально вчера, и я не могу не поделиться. А нӧшта заводитчис выль велӧдан комплекс стрӧитӧм Выльгортын. Школаас 550 места вылӧ, а орччӧн детсад 200 места вылӧ. Тайӧ зэв тӧдчана юӧр и зэв коланатор. Во помӧдз мӧвпалӧны заводитны Сыктывкарса Орбитаын выль школа стрӧитны. Дасьтӧны документъяс Печора да Приуральскӧйын школаяс улӧ. Медшӧр могыс — вуджӧдны челядьӧс сӧстӧм да шоныд жыръясӧ и бырӧдны кык сменаӧн велӧдчӧм.